Тӗп вырӑнта хулара пурӑнакансен, ҫынсен шухӑшӗ. Ҫак кунсенче Сӗнтӗрвӑррин историллӗ пайне, ҫыранлӑхне ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртессипе правительствӑра ӗҫлекенсем, тӗрлӗ регионтан килнӗ архитекторсем, дизайнерсем, ытти специалистсем халӑхпа тӗл пулса анлӑ калаҫу ирттерчӗҫ. Кил хуҫисенчен ыйтмасӑр пысӑк ӗҫе пуҫӑнма май ҫук, ҫавӑнпа та хӑйӗн шухӑшне, сӗнӗвне кашниех палӑртма пултарчӗ. Атӑл ҫыранӗнче илемлӗн те мӑнаҫлӑн курӑнса ларакан хула Раҫҫейри пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӳме май паракан конкурсра ҫӗнтернӗ. Проект тӗллевӗ – Сӗнтӗрвӑрри ҫыранлӑхне юсаса ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӳресси, кимӗ-карап чарӑнмалли вырӑн тӑвасси, культура пӗлтерӗшлӗ объектсене йӗркене кӗртесси. Унӑн пӗтӗмӗшле хакӗ 69 миллион тенкӗ. Пухӑннисем 15 ушкӑна пайланчӗҫ. Кашниех хӑй малашлӑхра куракан лаптӑкӑн планне хут ҫине куҫарчӗ. Тӗлпулӑва тӗрлӗ ӳсӗмри профессири ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Пурне те вӗсене республикӑн пуян историллӗ пӗр кӗтесне, вырӑнти халӑхшӑн хӑтлӑ, туристсемшӗн илӗртӳллӗ тӑвас кӑмӑл пӗрлештерет. Ҫынсем хӑйсем мӗнле шутлаҫҫӗ, вӗсем хӑйсен хула мӗнле малалла аталанса пырассине тӗпчетпӗр. Вӗсене итлесе кайран вара проект пулать. Ҫак Сӗнтӗрвӑрринче набережныйне мӗнле ҫӗнетмелле, мӗнле культура объекчӗсене сыхласа хӑвармалла, туристсене валли мӗнле интересный ҫӗнӗ программӑсем пулӗҫ. Вара малалла мӗнле аталанса пырӗ ҫак хула тесе паян эпир тӗпчетпӗр, вара кайран пӗрле шут туса малалла кайӑпӑр. Ҫыранлӑхра кимӗ станцийӗ кирлӗ. Кӑҫал тӑватҫӗр ҫул тултарнӑ Сӗнтӗрвӑрри урамӗсемпе уҫӑлса ҫӳреме, ятарласа кунти чиркӳсене курма автобуспа килекенсене транспорта ниҫта лартма ҫукки чӑрмав кӳрет. Ҫавӑнпа парковка ыйтӑвне те татса памалла. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ хӑна ҫурчӗсене аталанма пулӑшмалла. Тавралӑх алӑ тупанӗ ҫинчи пек курӑнакан патша тӑвӗн таврашне те хӑтлӑх кӳмелле. Проекта хатӗрленӗ чухне шута илмелли сӗнӳ-канаш чылай пулчӗ тӗлпулура. Хальхи варкӑш кӗртнӗ хушӑра хулан хӑйне евӗрлӗ историне ҫухатас марччӗ, архитектура уйрӑмлӑхӗсене сыхласа хӑварасчӗ. Туристсемшӗн тӑрӑшнӑ вӑхӑтра кунта пурӑнакан халӑх пирки те манмалла мар. Паянхи куна, сӑмахран, чылайӑшне ҫулсем кивелсе юхӑнни пӑшӑрхантарать, терӗҫ Сӗнтӗрвӑррисем. Патшалӑх программисене хутшӑнни лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшмалла. Пӗчӗк утӑмсемпе пулин те малаллах талпӑнатпӑр, палӑртрӗҫ вырӑнти пуҫлӑхсем. Блочно-модульный котельныйсемпе пӗр строить тӑвасшӑн 49 штук. Очистное сооружение пире кирлӗ, хула развивается, проектсем хатӗр пирӗн, укҫа выделят тунӑ. Тепӗр ҫул валли хатӗрленсе тӑратпӑр. Хуласене хӑтлӑх кӳрес ыйтупа ҫакнашкал тӗлпулусем малашне те иртӗҫ. Ӗҫе ҫапла йӗркелеме республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сӗннӗ. Сӗнтӗрвӑрринче пысӑк йышпа сӳтсе явнӑ проект тӗлӗшпе архитекторсен, дизайнерсен, ытти специалистсен халӑхӑн шухӑш-кӑмӑлне пӗр ҫӗре пуҫтарӗҫ. Тепӗр ик эрнерен пирвайхи планпа паллаштарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов.